Welcome to Many Majiok Media, ɣɛn Awan Kuɔl Awan. Në ye köölë, ke ɣɛn tɔ̈ wën Deŋ Mayɔm Arop. Deŋ Mayɔm Arop yen ë raan töŋ në kɔc ke cï paan cɔl Wyndham, yen juëc kɔc kuɔ thïn paan ë Melbourne, aa kɔc tök, aa raan töŋ kɔc tueŋ ke cï paan ë ɣap. Ka wɔ juëc akököl në Wyndham. Në paan ë Australia në Melbourne, ke yen Sudanese anɔŋ ɣön rëër kek thïn. Të tök aye cɔl Wyndham, yen ka ben wɔ jam thïn ëköölë. Të rou aye cɔl Melton, ku ja Pakenham, ku Cranbourne, ɣëër la ke ka juëc kɔc kuɔ ke thïn. Ku ke ben wɔ ke jam thïn ëköölë, akököl në Wyndham. Wyndham yen anɔŋ ë Tarneit, anɔŋ ë Werribee, anɔŋ ë Hoppers Crossing. Ku yen ë däŋ kaman, anɔŋ të cɔl Truganina. Ku ɣëër la kakë aa part në Wyndham Municipality. Ku ɣön ke ka tëë kɔc kuɔ ke juëc thïn arëët ë dïïtë. But akökölde acï kɔc juëc acï ke nyic, ku ka nɔŋ ka juëc lui röt mïth kuɔ, ku ka lui röt families kuɔ, ku ka cï kɔc ke nyic të gɔl ke ke röt thïn, ë ke gɔl röt yïdë. Në köölë, abï Deŋ Mayɔm bï juëër wɔɔk ë të nyic ke ɣɔn riɛu ke paan cɔl Wyndham kënë, ye ka ŋu ke cï röt luöi keek, ku ye ka, ku ka loi kɔn cï röt luöi keek, dhiac ke thöŋ, kënë ka loi röt ëköölë, wël nɔŋ de cïn ke röt waar, ku ye kënë yen ë cï gɛɛr, ago ka cït ka ke bïk röt cie loi. Ëköölë ka ben wɔ jam wën ë Deŋ Mayɔm. Deŋ Mayɔm, welcome to Many Majiok Media. Juëër wɔɔkda ye na kë le rin paan cɔl Wyndham kënë, ku ye kɔc këde ke ye Sudanese ke ke tɔ̈ në dhaman kënë ɣɔn cïn we jɔt në wël në Wyndham, ku ye suburb yïndë në Wyndham yen tɔ̈ yïn thïn. Yen kues, wamath Awan Kuɔl Awan, ba dhuɔ̈k alac apɛi, ku jɔl a Radio Majiok Media. Të bän ë jɔɔk thïn thaban, Wyndham ë paan dït apɛi, ku tën raan kuc en, bï rɔt tɛt week. Ɛn tïŋ, ala Wyndham 2006, ɛn kɔ̈k ɛn pan ë cɔl Wyndham, ku la wën kɔ̈k thïn ake Australia League, ɛn tïŋ. Na ye raan ŋic en ka kɔc ka diäk ke kɔc kɔ̈k thïn, which is William Maluk, ke family de. Ënë wun Majaŋ Dau. Wun Majaŋ Dau. Majaŋ de Pol Kura kënë. Yes, and then ɛn tïŋ, ku jɔl a Wan Banjok. Wan Banjok. Ɛn tïŋ, ku bï raan ë cɔl Duɔ̈t Riŋ Ador. De pɛ̈ ke dum, ɛn tïŋ, Wyndham acïn yic bɛ̈ɛ̈i, ɛn tïŋ, dɔm thok yï Tarneit yï Truganina, ɛn tïŋ, ake tɔ̈ ke rou. Point Cook. Ɛn tïŋ, ake rɛ̈ɛ̈r ke thok, ku jɔl a ɣɔ̈k ke ke rɛ̈ɛ̈r thïn, acïn kɔc ke tɔ̈ thïn. Wo cï kɔ̈k pan ë cɔl Wyndham, ku ka juëc acï wo yök. So wek aake lɔ we diäk, we Sudanese ë dhaman kënë. Ku të dït cïn cieŋ kɔc kuɔ man ë tɔ̈ ke rou, acïn kɔc juëc ke tɔ̈ thïn. Ɣɔn yen cïn we lɔ kënë, ye macakëlat or ye problem kɔ̈u ke cï we yök, ye ka ŋu ke cï we yök në ɣël la kënë, ka piɛth ku jɔl ka rɛɛc, ka rɛɛc ke cï röt luöi wek, ye ka ŋu ke cï röt luöi wek, ke Sudanese cï në ɣël la ɣap? Ka wo Sudanese cï ɣël la ɣap, ënɛn tïŋ, ka rɛɛc ke cï wo yök, jɔɔk mïth kua pan abun. Ɛn tïŋ mïth bï kɛ̈ɛ̈k röt ke mïth pan abun. Ku agönh mïth acï kɔc dït bɛ mɛt thïn, kɔc wën cït ka wɛɛc. Ɛn tïŋ, mickila cï nyin bɛ juak apɛi. Gut bï akum lui involve thïn akum Wyndham. So na cï mïth kuɔ cï ke röm kënë mïth kawajat ke mïth kuɔ, aye ke dɔc. Ai, tëde aye ke dɔc guɛl. Ɛn tïŋ mïth kuɔ acï röm kawac ke mïth röt, ɛn tïŋ ku kɔc dït acï bɛ mɛt thïn, bï ke nyin acuɔth käk col. Ɛn tïŋ, na ye kɔc wën ë daai, ɛn tïŋ, mujrimin piny nɔm, raan wën wïc bï raan lɔ, ku acï wïc ba ŋic. So tɔŋ mïth acïn kɔc dït ke kawajat abï la mɛt thïn ku lëk ëbɛ̈n ke cï ke nyin piɔ̈th ku bï kɔc nɔ̈k, bï ke mïth kuan nɔ̈k. Acï rɔt bɛ looi, ɛn tïŋ, ku yen cuk bä thɔ̈ɔ̈r, abuk lëu. Bï kuɔny raan police në mac Wyndham. Cuk bä kuɔny. Ɛn tïŋ, ku nyuth wo dhöl të buk pïïr thïn Wyndham. Ɣɔn yen cïn macakël cï rɔt looi ɣɔn cïn mïth cïn ke röm ë thukul cïn, ku lɔ kɔc dït ke kawaja lë ke nyin piɔ̈th. Nɔŋ të cïn kɔc kuɔ ke nyin bɛ piɔ̈th ya däŋ, ku lë kï rɔt bï looi ya, yöŋ cäk bï looi ke we Sudanese? Ke cuk bɛ looi ke wo Sudanese, ɛn tïŋ, wo cï bɛ la tën akuma, ɛn tïŋ, ku lɔ ku lueel yen. Wo cï löŋ bï kuany cök. Ai, wo cï löŋ bï kuany cök. Lana, ke wo kɔc wën kuɛk wo nyin, akum en lëu bï wo nyuɔ̈th. Wo cï bɛ la tën akum ku lueel yen adek kë cuk tïŋ, ku acï kɔc pan abun cïk lɛ̈k wo, ku acï mïth cïk lɛ̈k wo. Mat en mïth kua ye ke tiit pan abun thok. Kɔc wën cï ke nyin cuɔth kën buk looi këdë. Ɛn tïŋ, nyan yökku tueŋ acï wo kuc bɛ jam, ku luel yen acie wek akum. Ke nyan police. Nyan police. Acï le ka cie wek akum, ku akum adaai. Ɛn tïŋ, wok cï bɛ jäl. Na ye thëëi, ke bɛ̈ny en mac akum cï lök bɛ̈n. Bɛ̈ny police. Bɛ̈ny police. Ɛn tïŋ, ku jɔl bɛ jam ke wok. So, cï bï lɔ baai bɛ̈ny paan acï bɛ̈ɛ̈i Hilla tɛ̈ Sudanese thïn ëbën, acï ke bɛ tëëk thëëi. Okay. Ɛn tïŋ, ku buk nyuɔ̈th ciɛɛŋ, ku buk nyuɔ̈th kä kɔ̈k wun ke kuc keek. Yeŋö cɔl bɛ̈ny police lɔ në Hilla, ye cït kë nɔŋ riɔ̈ɔ̈c, në cïn nɔŋ thoŋ cï piŋ ke kɔc ke Sudanese ke kɔɔr bïk lɔ rɔm kënë kawajat ye lɔ nɔŋ week, wala ye week ke cï ke tïŋ ke we yɔŋ keek, ake lɔ we lɛ̈u të ben we kuɔny thïn? Kënë cɔl bɛ̈ny ëbä, ɛn tïŋ, ee wɛ̈t cïn ë piŋ ke cuk lueel, ɛn wok miäk wo cï bï la pana, wo cï bï la loi loi yic, la na mïth diäär ke mïth diëc, cï tïŋ acuk lueel wok, mïth abuk ke diëc miäk. Ku wo ye röör. Ku wo röör. Nyan police cï wo thiëëc, ku ŋö yak luöi min ë wät. Ku le cïn ke ku luöi min. Kɔc mïth tiit dholic, acie diäär aa röör. Aa röör. Ku na ye mïth kua näk keek, ke wok abuk kek atiit nhiäk. Yen ë kënë në cï bɛ̈ny lök reem, kënë lök ë bɛ̈ɛ̈i. Cän aŋic Sudanese. Aŋic Sudanese tënë ke tɛk thïn. Ɛn tïŋ. Yen cïn bɛ bɛ̈n, ku bï ku nyuth wok ciɛɛŋ, ku cï wo bɛ tɛk nyuköl juëc apɛi. Ɛn tïŋ, cï bɛ tɛt wok ku luel week, kë wïc ba lɛ̈k week. Wän bï we pan kën, ɛn tïŋ, police Australia or army Australia cï cɔɔl ëbën ku buk nyuc. Wok aŋicku tënë wek tɛk thïn, ku tënë wek käkun luɔi thïn, aŋicku apɛi. So, amat acïk looi ke wɔ ŋot wɔ kën bɛ̈n baai tënë? Amat acïk looi ke wɔ kë gam. Wɔ kën ke gam, refugees ku buk bɛ̈n Australia. Wow. Ku bï të wo lui thïn, ku të wo tɛk thïn. Ku eŋö bï wo pan kën, acïk mat ku bï wo jal bɛ̈ɛ̈i. So, kek aake cï wɔ kɔŋ lop cök bï wɔ nyic wɔ kɔc yïndë wɔ kɔc bï kek tënë. So, wɔ ke cï ke bï ke wɔ kuc kek, wɔ ke nyic kek. Wo bï ke wo ŋic, wo cï bï wo kuc. Okay. Kë cï bɛ̈ny lɛ̈k wo thoŋde. Ɛn tïŋ. Ënë cïn jal, ënë cïn wo jal bɛ tɛ̈t të bï wo rëër thïn Wyndham, ku eŋö rac, ke wïc bï rac tënë wook zatu, ku eŋö wïc bï guiir tënë wook, ɛn tïŋ. In the future, ku jal a zaman ë looi mashakil röt thïn. So, kënë ke cï bï lɛ̈k wek bɛ̈ny police kënë. Ku ye ciɛ̈t kë nɔŋ wɛ̈r cï bï lɛ̈k wek wɛ̈r riɛl piɔ̈u, ku jɔ lon cïn bï lui kënë wek ë yadäŋ. Në dhaman kënë yöŋ cï bï lɛ̈k wek kënë ke bï lë bäk ke looi, cän guɔk röt tiit, ku jɔ mïthkuɔn. Acï bɛ lɛ̈k wok ku luel week, ɛn tïŋ, wek aa piɛc kök pan ë cɔl Wyndham. Ke wek usra lik, yani usra dun acï rɔt looi cït usra 20 wala usra 30. Ku number kun acie a 500. Ku majority ken ë kɔc kek acï bɛ ɣɔɔc, acie kɔc cï jïïr. Acie kɔc bï jäl Wyndham. Dɛ̈t en thïn ya, wek acie a kɔc ë paan, wek acie a citizen of Australia. So, mashakil ke loi röt kë, ya ke tïŋ cït ë käk mïthkun, acie käk mïthkun röt, aa käk wïc week, week. Aa käkkun ëbɛ̈n. Käkkun ëbɛ̈n. So, käk mïth käk ayen ke wala, aa wek ayek la kɔɔr ë mïth, cän en mïth. Okay. Cï bɛ luel kënë ë community në wïc bï rac, bï rac këdë. Lana wec ë kɔ̈k Hillel yic, ke wek ruɔ̈ɔ̈n tök, wek number dun acï guɔ 500. Na run kɔ̈k bï bɛ̈n, bï number dun yïndë. Ɛn tïŋ ku mïthkun a citizen of Australia, ku abï la pan abun, ku abï piöc. So, in the future, Wyndham abak rooc ku bï a baai panun. Ku acan ba Wyndham rooc ku bï a baai panun, kënë wïc bï mïthkun rac. Ka zaman kï bɛ̈n. Ke yen, ke yen, ka cï ke bɛ tɛ̈t wo, cï wo tɛ̈t ka juëc apɛi. So ka cï tiɛɛl jɔɔk nɔŋ kawaja cän, kɔc ke Sudanese tïŋ ke number dï cï bɛ̈n tën adït arëët. Ku ka lë bï ɣela kënë lë bï jɔt bï ya ɣela në Sudanese ruɔ̈n kɔ̈k, ku kënë acï kawaja acï ke dɔc nhiaar nɔŋ kɔ̈k. So kënë ke yen mïth la attack ɣela thukul yic. Bï ke nyaai piɔ̈ɔ̈th cän go riääk. Ënë kënë ke mïth luɔi attack, ku bï ke nyaai piɔ̈ɔ̈th pan abun, ku bï ke nyaai piɔ̈ɔ̈th, ku bïk a mujrimin, ku bï ke tääu blacklist yic. So, ye cït kë mïcïla ɣɔn cï rɔt looi kënë, kë ɣɔn cï rɔt cie cök jɔɔk ya kënë. Cän ë ruɔ̈n wäär kënë, ë 2006, 2007, kë jiɛɛm ënë ka cï rɔt ka. But ëmanë, ka luel ka ke luel kawajat ke ka loi röt ëmanë, cän ben ke wɔ nyaai piɔ̈ɔ̈th ago mïthkuɔ ago riɔ̈ɔ̈k. Ye cït ke ye ka ɣɔn cï röt luel, cï röt gɔl ë dhaman ke loi röt ëmanë, cän mïthkuɔ manë, në baŋ ë Wyndham ke kɔc juëc mïthkuɔn cï riääk aa juëc apɛi. Ku jɔ mïth juëc tɔ̈ ɣöt, ɣön ë döm, ɣön de yen kɔc mac kënë aa juëc apɛi. Ku jɔ ka cï lɔ në cääri, ku ka cï ber gät ë thukul. Ye ciɛ̈t ke kënë ɣɔn, ke ɣɔn cie cök jɔk ya, ke cï rɔt, ke loi rot ëman, wala yï tïŋ wëde ënɔŋ yïn dït raan ɣɔn. Cie ɣela kënë kɔn raan. Tën ë raan wään en gɔc ë ɣela kën, tïŋ, bɛ̈ny police acuk lɛ̈k. Ku kë luk nyuc ku buk piŋ, wat cï lɛ̈k ɣo. Tïŋ, wat wään en cï lueel acie nyin gɔ̈t. Mïthkua atɔ̈ sijin yic. Mïthkua atɔ̈ cäär yic. Mïthkua atɔ̈ mukhabara, acï ke thiɔ̈k. Ke thiɔ̈k, ai. So, ke wään cï ke lueel ëbën acï ke nyin gɔ̈t. Ënë tïŋ. Mïth ke jɔk mashakil wään, ënë wok la buk athɔ̈r waden. Majority ken akë high school bɛ thap. Atɔ̈ cäär yic. Ënë tïŋ, kënë kë luɛɛl, kuek dɛk en evidence. Ënë tïŋ, tën kɔc ke tɔ̈ Wyndham, ënë tïŋ, kë cï rɔt looi, ku ŋic ku wok ëbën. Ënë tïŋ, acie mishkila wën le bï thiaan kɔ̈u. Ënë tïŋ, ë mishkila buk jam yic, ku buk solution de, ku buk yök, buk guiir kënë. Lan acïn kë cie yök, ke wään cï ke lueel acï ke nyin gɔ̈t ëbën. Rɔt dhiɛl ëbën. Acï rɔt dhiɛl ëbën. Ye cït ke nyic Sudanese juëc tɔ̈ në Wyndham ka cït ka ɣɔn ka, ku ka loi rot ëman nɔŋ të nyic kɔc keek, wala yï tïŋ wëde? Wät kën, të ban bɛ̈ɛ̈r thïn abï lë ba lueel lë maybe, ŋic kë maybe acïk ŋic. Lanu usra, kɔc, family ke ka tɔ̈ thïn wään, aka lik, ku min Wyndham acïn nɔm jal dït apɛi. Ënë tïŋ, adek Tokonina, ku adek Tanet, ku adek Puɔny Kuk, ku adek ŋa, kɔc kɔ̈k akɔ̈k, ɣɔn kɔ̈k wën tɔ̈ Australia. Ku akï bɛn aware ŋö cï rɔt looi wään Wyndham. Kek aka wïc community ku bï ke luɔi update. Ano, kɔc kɔ̈k akuckë, eŋö cï rɔt looi, ku Wyndham jɔk rɔt këda. Ënë tïŋ. Ama kɔc ke rɛ̈ɛ̈r Wyndham, aŋickë, tënë jök mashakil röt thïn, ku tënë tɛ̈k kek thïn ëmën aŋickë. Ku ka rɔt yök acïn kë lëukë. Aköl cït kë ca juiir Deŋ Mayɔm, yen anɔŋ ɣɔn juëc cïn kë rɔt looi thïn paan ë Kawajat. Ënɔŋ Aboriginal. Yen ke të riɛk Aboriginal thïn kënë. Ënɔŋ paan America, especially paan cɔl New York, kɔc col aake riääk kek riääk cït kënë. Ɣɔn kënë kɔc col aake ke nɔ̈k ë cäär yic, ku bï ke ya nöök ë tim nɔm. Ku luel ka rɔt ruɔ̈k. Ënɔŋ kënë acïn ë cɔl lynching, acïn kɔc bï ya nɔ̈k ënɔŋ cït kënë. Na ɣɔn acï tïŋ ya ke cïk bɛ wel ë cɔl drug, ŋa cï bï cuar community yic. Especially këden cɔl kɔ̈k ke security. A kɔc bï a la jur, kɔc mïth ke kɔc col. Town de cam drug yic. Go mïth ke kɔc col go riääk apɛi. Mïth ke kɔc col juëc ke nɔn thukul yic, abï thukul bï pɔl. Ye ciɛ̈t ke na ye yïn Deŋ Mayɔm, yöŋ yï tïŋ ke le bï community looi le ben ke cït kënë. Can ke loi rɔt America kënë, yen ke cït ke ca juiir cök kënë, yen ke loi, yen ke cï rɔt jɔɔk në 2006, 7, 8. Ku kënë man acï jat dït man asa, ku kɔc juëc alɔ në ɣela në Wyndham, ku ka kuc akë köl tɔ̈ piny wën thɛɛr, ku jiɛn akë tɔ̈ ke thiatha në nɔŋ kɔc tɔ̈ ke Kawajat ke Wyndham. Yöŋ yï tïŋ le bï community looi, le ben ke mashakil cït kënë bï ke gël, ago mïth kuɔn bï ke dhiëth käkë, mïth thii kor ŋɔn, mïth nyɔɔt käkë, bï ke cie bɛ riääk aya däŋ, ku kɔc mïth kuɔk akor wɔ kuɛɛr bei wɔ cök. Yöŋ ë cït ke buk looi ke wɔ ye community yï tïŋ däŋ? Të ban jɔɔk thïn ba jɔɔk ke wo Jiëëŋ. Ënë tïŋ, lan Junub Sudan adït yic apɛi. Ënë tïŋ, adek mïth akäi wën cï röt piŋ ke wok, wadë mïth akäi röt piŋ ke wok. Ke wo Jiëëŋ, ënë tïŋ, ku buk riɛl, ku buk mïth kua kony, ku buk aa kɔc wën bï ke theek ë pan kën, ë wät ku buk röt kɔn gam. Ku na cuk röt gam, ënë tïŋ, ke wok jɔ assessment, yani, ë review jɔku looi, ka näk mïth kua, lan ka wën ca ke guiir ke cï dït drug America ku jɔl Australia, acï ɣet baai panda, pan ë rëër wok thïn Wyndham ku jɔl a Melbourne ëbën. Ënë tïŋ, mïth juëc ëmën acam drug. Mïth juëc acï ke yäth cuëër yic, ku acie kënë tɛ̈ ke nïïm. Mïth juëc, ënë tïŋ, acï ke yäth aflam wën ë ke thuur yic, käk wën cï path. Ënë tïŋ, aka buk yïk wa jɔ, ku jɔl a tiɛɛl wën ë cɔl racist kënë. Ënë tïŋ, ënë näk mïth ku näk wok ëbën. So, acan ku buk käkä, ku buk ke waar, or buk mïth kua buk ke kony, ë wät ku buk ka nyuc, ku na de raan wën de ke ŋic, acie dhurur ku ba bɛ̈ny. Ënë tïŋ, ke yï juar rɔt, ku lɛ̈k community kënë ke cï wok kɔn yök wään, ku kën ë kë buk yök in the future. So, wok wo nyuc ke wo community, ku cïk wok Arab ke luɔi sharing. Ku na cuk ke luɔi sharing, ka kë piɛth bï mïth kua kuony abï bɛ̈n bei thïn. Ënë tïŋ, ënë të ya tïŋ. So, ye luel ku luel ë nyic, buk nɛŋ nyic në ka cït ka ke yic, yen ka ben wɔ ke röt gël. ku ke buk community ka cï rɔt ke buk ya rɔm kenë community. Ago raan ëbɛ̈n ke nyic, ago na nyic këdë, ke kënë ayï rɔt gël, ee ke kuc ke raan nɔ̈k. Ku kënë aka cï rɔt ke yuk rɔm, ke ka lë bï wɔ kony, yen ke të ye tiëŋ ë kënë. Yen të ya tiëŋ ë kënë lan wo të pan löŋ. Löŋ ë kɔc nɔ̈k. Yen tïŋ. Ku na kɛ̈l löŋ deet yic, ka yiëth yïn sijin yic, or anäk yïn. Ee wät ku bï ka nyuc, ku bï raan wën de ke ŋic bï a nyuɔ̈th kac. Yen tïŋ, lan, yï wään pan Muɔnyjäŋ wään, ka wään ke wo yök yï wään en thɛɛr akuma SPLA thɛɛr en käŋ. A kɔc ke ŋic löŋ ke ke tɔ̈ tueŋ, bï kac a nyuɔ̈th të wën ë baai thäär thïn, or eeŋö kënë cɔl kac ke kɛɛc wei. So, ka ku kucu keek, ka cïn kë kɔn kony tënë mïthkuɔ ku tënë wook. Yen yïn Deŋ Mayɔm, anɔŋ kɔc kuɔn, kɔc yïn nyic Muɔnyjäŋda, kɔc kuɔ atɔ̈ ke tuc gup apɛi. Ana cï raan de yök ke yɔŋ, ke yen ë piɔ̈u riääk arëët. Ku na cï piɔ̈u riääk, ka alë bï jar ë gup, ku le macakël le looi, ye yök en ben ë nyaai. Nɔŋ cases cï tuɔl ëmanë, mïth juëc ëmanë asa, ayek tääu, acie ke cɔk kuën. Apiɛth, acie ke cɔl tɔ̈ në class yic, ayek la cuɔɔr ror ku luel we bï ya gɛŋ. Amïth juëc man asa acï ber kuën apiɛth man ë thukul yic. Ayɔŋ ku thɛɛth keek, ku jɔ amïth ayɔŋ keek. Ka cït ka röt looi ka, ayek tääu newspaper yic, ku la ke kueen class yic, ku ke len kɔc ke jam thïn. Ka ka mïth cɔl mar röt arëët. Akööl ke ku cï kɔc nɔŋ mïth ke piŋ, ku ye raan dɛ̈ tuc guɔ̈p, ke jɔt thukul yic ke cï macakël cï ŋɛ̈t, ku le awuɔu looi, raan dɛ̈ alë bï lɔ ku lueel, ku lueel an bï rɔt nɔ̈k. Wan bï thukul aba nɔ̈k, wan bï thukul aba riɔ̈ɔ̈k, wan bï kënë aba looi. Yöŋ yï lë ba lɛ̈k raan cït kënë nɔŋ kë cï rɔt luöi mɛnh raan, kë yöŋ lë bï raan looi ke raan ëtök. Kë ba lɛ̈k raan cït kënë, kë cït kë wään en cï Nelson Mandela en cï lueel. Nelson Mandela cï kawaja cï mac ruɔ̈ɔ̈n 27. Tïŋ ku wään le ye lony, cï bɛ lɛ̈k kɔc col. Ku bï paan South Africa bï la tueŋ, ë wät ku buk kɔc wään ke ke näk ɣok buk kɔc gam bï a mïth akuai. Ku loi ku dɔ̈ɔ̈r kɛm kɔ̈k ku lok ku tueŋ, kë ba lɛ̈k raan en cï mɛnhde en dek cï yök, abï lë ba lɛ̈k ku lɛ̈k na kuc ë löŋ ë pan, kï la tën mɛnh kuc ŋic löŋ. Ku bï guiir yïn. Pan kën, or kë cï mɛnhdu looi, mɛnhdu dek guɔ̈p wuɔ̈c, acïn guɔ̈p wuɔ̈c, ku na de mɛnhdu guɔ̈p wuɔ̈c, ke yï bï tɔŋ, kë cï rɔt luöi mɛnhdu ba thɔ̈ɔ̈r këdë. So the only solution or only të bï kuɔny mɛnhde kë cï rɔt looi kën, ë wät ku be piɔ̈u päl piny, ku kuɛny löŋ cök, lanu löŋ baai tëkën, ɛn tïŋ, en lë bïn këdu yök, lakin cin acï lë bïn këdu yök. Ɛn tïŋ. Ee yen yïn Deŋ Mayɔm, wɔ cï ka juëc acuk ajaŋ nyin. Në maŋ de kawaja yïn ë daai news, ku ka wɔ ye kuën. News wärëgɛk ɛn cï ke gɔ̈r. Ka yek lueel arëët ë jït, aye lueel amïthkuɔ ka cie paan rac. Mïthkuɔ ke ka cie paan cɔl Australia riɔ̈ɔ̈k. Yen ke cök de ya däŋ kaman, aye lueel ku lueel amïth käkkä, keek ku cïk nɛŋ ke looi, bï nɛŋ ke looi man, ke paan kënë abï a paan rac arëët ë dïïtë. Akuma cäk piŋ acï rɔt waar wën akɔ̈u, akuma dhiac waar kënë adhiac ke tɔ̈n akï rɔt waar wën akɔ̈u. Ku akuma tɔ̈ nhial kënë, ee kë dak yen ke jam thïn arëët, luel acuk paan riɔ̈ɔ̈k. Akɔc juëc man ake dhuk nhïïm man, kɔc kɔ̈k atɔ̈ në detention center cïn ke visas ke tem ke kɔc cie citizen. Ënɔŋ yïn kïn ë Deŋ Mayɔm, yï wɔ tïŋ ke ye wɔ nɔŋ kë riäk ku paanë, wala ye wɔ riäk keek? Riäk wɔ, wala riäk ku paanë? Wok aa riɔ̈k. Wok aa riäk keek. Wok aa riɔ̈k keek, acie wok riɔ̈k baai. Ɛn tïŋ, ë wät cïn wok community ril wën jam riɛnkua. Ɛn tïŋ, lano de kënë rɔt looi, yï wään pan Muɔnyjäŋ. Ɛn tïŋ, tïŋ yïn ke la biöök, ɛn tïŋ, ku ye raan wën näk dhäk, ala ba dhɔ̈k nɔ̈k, ku na ba kɔc dït ke yïn go guɔ rɔt yäth thïn. Ku go guɔ teet ke wën ë cï rɔt looi, ku cïn ke lɔŋ piɛth wɛl rɛt, ku cïn ke lɔŋ rac wɛl raan wën ë nɔ̈k. Ku acïn të lë bï looi yen, lano ye nɔ̈k, en ë të kë lui rɔt wok ëmën. Ɛn tïŋ, wok aa näk ke yɛcda, ku akuma ë rɔt guɔ wɛl yic. Ɛn wɛ̈t en en, wok aa kɔc wën rɛc, ku wok aa käk ke yok looi, ku käk wën aa löŋ siasa, ku löŋ siasa, ɛn tïŋ, acï lë ba thɔ̈ɔ̈r ke yï cie siasa. Awïc, ku bï ka cï yic mat, ku bï aa löŋ siasa kën në yok thɔ̈ɔ̈r, lan të mɛt wok yiic, ka lë buk tɔŋ thɔ̈ɔ̈r, lan acie wok first migrant in Australia. Ku käk ke yok wok kä, acï kɔc kɔ̈k ke bä tueŋ wok acï ke yok, ku acïk bä thɔ̈ɔ̈r, acï ke theek ëmën. So only solution ë wät ku buk yic mat, ku buk kën buk thɔ̈ɔ̈r. Ɛn tïŋ, wok aa yɔŋ, acie wok yɔŋ Australia. Yï tïŋ ke ye cïr ke dhël, ye kɔc kɔ̈k yɔŋ wuɔk, ye kɔc kɔ̈k yɔŋ wuɔk, ye akuma, ënɔŋ ajuɛɛr cï looi piny yɔŋ en wuɔk, Wël ye ke kɔc mac, mɛc akuma keek ëbɛ̈n, kɔc cuk e nyuɔ̈i, në ɣɔn cïn wɔ ke nyuc thïn ke yɔŋ wok, ye kɔc ke yɔŋ wok. Acïn të cï wo yɔŋ thïn, dɔm thok të cï wo nyuc thïn, dɔm thok akuma. Ee kë cï guiir, ku acie tɔŋ lëu buk lëu, ee tɔŋ yöku ke thär baai tën, ɛn tïŋ. So, yöŋ yöŋ na dït yic apɛi. Ku rɔt thany dɛl, dɛl coldan kënë. Tïŋ, dɛl colda ee dɛt thär ke wo rɔt de. Ɛn tïŋ. Cuɔl luɔi ye guɔ man yïn ke cïn kë ca looi. So, käk aa kä tɔ̈ thïn ëbën, so, yöŋ yöŋ na dït yic apɛi, ɛn tïŋ. Aca lueel nhial ku lueel community, yen ka nɔm bï kënë lëu bï lëu, mɛr wɔ yiic ku buk thɔ̈ɔ̈r ëtök, ke wɔ jam thoŋ tök, ku buk wɔ piɔ̈ɔ̈th mat. Në nɔŋ communities kɔ̈k cï kɔŋ bɛ̈n tën, acï kɔŋ lɔ ke cït kënë cï man cïn e lueel kënë. Paan ë kawaja, ye kaŋö community cɔl rëër, ye community ye riɛl ëdë? Community ye riɛl këdï, ë wät ku ba wɔ yic mat, bï a tök në yak lueel, ɛn tïŋ. Tök, tënë tök në yak lueel, ɛn tïŋ, cï man wok wɔ numbers, numbers ku ajuëc apɛi. Cï man election wään köl ë loi röt kënë. Ku wo cï yic mat, ɛn tïŋ, ka jɔku lɛ̈k raan wën ë wär ben nɔm ku lueel yen, ka wïc community kë arou, wala diäk ŋuan dhïc. Tök, ë wät ënë yen bɛ̈ny bï bɛ̈n. Ba lɛ̈k en jam ë mïth kua jam gup, athööric, ku jana TV, ku bï kɔ̈ɔ̈c. Rou, ë wät ku bï wiëc të bï wo, të na nïn wën, like, të wën bï wo piɔ̈ɔ̈th ala miɛt thïn. Diäk, eeŋö kënë mïth kua nɔ̈k ë cäärëc? Të dhïc nen, käk aa number kua kë, abuk ke yiëk yïn, this time. Kä kuan ke cuk ke gɔ̈t ku cï ke loi, ke ŋic. Next time abuk ke nyaai, ku abuk ke yiëk raan dɛ̈t en kääc kekë yïn. Ke keen alë be riääc, lan wok ajuëc. Na kë ku wïc guiir, ka number kua alë bï ke luɔi use agut adunda. Alë bï ke luɔi use. So, real community en abï wo kony. Ku na cuk röl community, ka cïn kë rɔt kony. Yen anɔŋ jur kɔ̈k cï kɔŋ nɛŋ ka cït ka cï wɔ lui röt wuɔk käkë. Vietnamese aa kɔc kɔ̈k cï nɛŋ macakilat cït käkë. Aɣet cï nïn wäär kënë Indian ajuëc panë, ku keek macakilat kënë ye däŋ atɔ̈. Ëbën tök man akuany cök man kërë thiik. Pan Indian, pan India kënë diäär kek aa röör thiaak. Ku röör aa diäär nɔ̈k arëët. Because moc ë tik nɔ̈k can ago mäl dït ago yen en. Kënë akuany cök en macakil de Indian kuany cök ë däŋ. Yen acïn akuma de India cï bï a intervene wäär kënë, ya nɔŋ raan den, kɔc kënë ake nɔ̈k cäri. Köl wäär, ruɔ̈n wäär cï lɔ kënë, because aluel ayïk loi la jɔt. Yen akuma den acï bï a intervene, ku ka nɔŋ kë cïk bï looi. Jur cɔl Vietnamese ya däŋ kaman të cïn ke dɛɛr thïn. Ye dhël wei cɔk ke röt cɔl rir, bï ke jäl, bï ke jäl ë macakil kënë, kek macakilat kënë acï be tɔ̈ nhial arëët. Kɔc cït man ë Indian ke ka nɔŋ akuma den tɔ̈ në ke kɔ̈ɔ̈th. Ye cït ke nɔŋ role bï akuma Junub Sudan lë bï play tënë, lë bï looi, can ben ke wɔ gël, can akuma, atïŋ cï ke nɔŋ riɛl, yï tïŋ wëdë? Tënë ɛn, ku të cït tënë ɛn ke thiɛɛth tïŋ thïn ke cath thïn, ɛn tïŋ akuma Junub acïn kë lë bï lëu tënë wook. Ɛn tïŋ, lana akum ë kawaja theek akum ril, cï man akum Indian, ril ka juëc yic apɛi, ril riɛl, ku ril lɔŋ iqtisad. Tajir. Tajir. Lɔŋ tajir. Ɛn tïŋ. Nɔŋ ka kɛn yï Australia ka ɣɔɔc. Ade ka ke Australia ka ɣɔɔc, ku ade ka ke ɣɔɔc tënë Australia. Okay. Ka aka kën ke Australia dɔm cin tënë cin ɛn wën rem. Ku luel yen kën, ka cï kueek ka nɔ̈k, ka cï kueek ka lok kala. Ka ka buk amiët. Ka ka buk amiët wei. Buk amiët wei. Ɛn tïŋ, tënë akuma da, acïn ka miit ke bei tënë kawaja, ke kawaja en de ka miit ke bei tënë akuma da. So, kënë bï wo cɔl wo ril awook, piɔ̈nda arëët, ku gäm bï wo röt gam en bï wo cɔl wo ril, ku en ba akuma da cɔl athek. Ee yen yïn Deŋ Mayɔm, wɔ cï thöl thök, kë yen kë ya kɔɔr ba nyic nɔŋ yïn, cï man de can luel kënë ɣël ɛn Wyndham acïn kɔc bï ku acï lɔ thïn, kɔc gal kɔn we diäk, ku man adhiɛl tɔ̈ yï raan 500 or more than that adhiɛl tɔ̈ thïn ë Wyndham. Ye kaŋu ke ke kɔc cɔl ke nhïm lɔ, kɔc cɔl lɔ ke nhïm kut tëtï? Yeŋu cɔk kɔc lɔ bï kɔc ke nhïm kut ke juëc tëtï? Yeŋu cï rɔt juiir? Ye ke cï community mar, wala ye thiëëth ɛn akuma në nɔŋ ke cï akuma juiir? Yeŋu cï rɔt looi kɔc cɔl ke lɔ ke nhïm kut? Cï man kɔc aa ke nhïm kut pa Melton, ku Wyndham, ku jap Cranbourne, ku Pakenham, ka cïn kɔc ke nhïm lɔ kut thïn. Yeŋu loi rɔt kɔc cɔl wɛ̈t ëtök, bï kɔc ke nhïïm la kut ëtök. Tënë ɛn ku të can ë dɛɛr yic thïn, taban acie community en cɔl kɔc ke kut ke nhïïm akuma. En tïŋ tënë raan rɛ̈ɛ̈r Melbourne të kën, të tïŋ en 2008 wään, en cï mashakil cï kek juëc apɛi. Acie akuma bɛ lueel ku lueel ë kɔckë, ka cie kɔc path ku bï rëër city yic. Ka kɔc path bï ke jɔt, bï ke yäth hudud nyin, hudud Adelaide keke Victoria. En tïŋ, pan ë cɔl Bundoora. Ë të mec apɛi kueek ɣɔ̈k. En tïŋ, lanu wok aa kɔc wën cït läi, wok acï path ku bïk rëër Madina. En tïŋ, ku en kë le wok kut nhïïm Wyndham. Lanu wok kut nhïïm Wyndham, acan na dek siasa wïc kë bïk looi, ka kam rɔm ku guɔ yäth Wyndham, en tïŋ, ku na cath cär yïn raan, kɔc ka dhïc, kɔc ka rɛtɛm, raan thiäär lëu ba guɔ yök ke raan col. En tïŋ, ku go guɔ la bɛ̈ɛ̈i news, ku lueel käk aa gangs. So, ë siasa akuma, tën raan kë ye deet yic, ku tën mɛnh käc dɛ̈t, en wïc bï bɛ̈n köök Wyndham, lëu ba lɛ̈k ku luɛl yïn, aca man ku ba bɛ̈n Wyndham. Lakin na wïc bï mïthku bï aa mïth wën bï röt muk, or wïc bï pïïr mïthku bï piath, ke tiëŋ röt piny tëdɛ̈t, Victoria dït yic. Lanu Wyndham acï dɛ kärac apɛi. So, ye lueel ke thiëëth aloi akuma ɣɔn 2007 ɣɔn cïn awuɔu looi kënë, a kɔc bï tuɔɔc Junub Sudan ɣɔn bï kɔc la caar, bï kɔc la cath të bï kɔc thïn, buku jɔkë piny nɔm, jɔ wëu, jɔ piny, jɔkë cɔl cheaper, jɔkë tääu nhïïm piny, jɔkë dhuɔ̈k nhïïm piny, can ago kɔc jɔt ɣël akënë bï kɔc kut nhïïm, ago kɔc dɔc aa yök, ke kɔc kuɔ̈t nhïïm, ku bï kɔc ja rai, ke kɔc thiɔ̈k yic. Yen të cïn ë juɛɛr thïn kënë. En ë siasa cï akuma guiir, asasan aguiɛɛr cï guiir, en cï mën wään lëk bɛ̈ny bolis ë luɔi wo bï ë pan kën, ke wo cï ke guiir, en tëde ka kën. So, ë kënë cï guiir already. Ku lëk ajiɛn wën ë piny wïc, ku lueel na ye raan col, ku wïc piny, ka lueel ke Wyndham, en të wën ë piny cï path thïn, en tïŋ. So, ala ba kɔ̈k Wyndham, na ye miäk ke yök, mɛnh ku yök ke tɔ̈ cäric, cï mën cär en tɛ̈ɛ̈n thïn, ë cɔl Woolworths Avenue, adek yic baai 15. Ke bɛ̈ɛ̈i Sudanese. Abɛ̈ɛ̈i Sudanese. Cär ëtök yic. So, na ye raan wïc bï wɔ nɔ̈k, ëcï wɔ nɔ̈k köl tök. Ke wɔ nɔ̈k köl tök. Raan abɛ̈ɛ̈i cï ke cök rɛɛk ëbën abɛ̈ɛ̈i Sudanese. Yen anɔŋ kë yï kɔc kɔ̈k lueel, alueel kawajat juëc ke tɔ̈ në ɣël akënë kek aa ɣɛc bɛ̈i ke röör, ku ka jɔ amïr röt. Ye cït ke yï kënë wala ka ke röt lueel bas? Ë yic, ë yic. Mashakil agor guɔ jɔɔk min 2007, kɔc juëc apɛi acï bɛ̈i ken ɣaac wei. Ku yöŋ en ke cït kënë looi en ke bɛ̈i ken ɣaac röt ku jiëlkë, yöŋ cï rɔt looi, ye nɔŋ thiëëth acï lɛ̈k keek bï ke jäl, wala ye raan en ë tak bï jäl ëtök? Taban, tënë ɛn acï lë ba lueel ku luɛl ke siasa cï lɛ̈k kek ba, because akë piŋ, lakin të cï të ɛn adɛɛr yic thïn, ë siasa ɛn lui ke kawɛɛc, because baai acï apan wën kɔc col, ku acï kɔc col acï rooc. So, kawaja wïc bï rɔt bï thok kut bei thïn, ku bï Wyndham bï jal nyääŋ kɔc col ku jal a hunut. Ku bïk siasa ɛn game bïk jal a thuɔ̈ɔ̈c. Ëtïŋ, baai acï apan kɔc col. So majority kɔc ëmën, a kɔc col ku jal a hunut ke cï döŋ Wyndham. Ana, kawɛɛc, lëu bï jal a kawaja wën ŋɔ̈ŋ nyin en tɔ̈ Wyndham, lakin kawaja wën cï rɔt miɛt wei. Cï rɔt miɛt wei ëmën. So, en siasa ɛn lui akuma thïn. So, kënë alëu kɔc kɔ̈k diir, cï man na ye wɔ cï ke jal a wan ëtën ku jɔ wɔ la wan ke wɔ ye migrant ëbɛ̈n, ke kënë acï lëu bï jany ye käŋ lëu bï röt luöi kɔc. Yes, wo cï ke wan ke wo migrant, en tïŋ, ko cï mën wo guɔ kɔn kɔ̈k Wyndham. Ke wo kɔc col. Lakin hunut ajal bɛ̈n thïn 2010, 2011. Ku na lɔ Wyndham City mën, ka kek ayök ke rɛ̈ɛ̈r thïn. Ye cï rɔt nɔŋ riɛl dan tɔ̈ në baŋ de Wyndham ëtɛ̈ɛ̈n, kun cïn wɔ nhïïm kun nɔŋ riɛl thïn? Wo acï riɛl. Wa cï riɛl në akuma yic. Wa cï riɛl akuma yic, wa cï riɛl in Wyndham City, wa cï riɛl tën loi loi, wa cï riɛl ayi anywhere. Acï riɛl të ke wok. Kënë wa cɔi kɔc niɔp arëët. Wok aa niɔp apɛi. Ëntïŋ, wok aa niɔp, ai niɔp, wok aa niɔp, wok acï riɛl. Ëntïŋ, acï riɛl të ke wok, acï raan. Ëntïŋ, na lɔ Wyndham City, ëntïŋ, a kɔc kadiäk ke aa lui thïn. Wɛ̈t duɔɔr kadiäk. Ku kek bɛ̈n kawaja bɛ̈n. Ku kënë kawaja ku jana hunut kek aa lui thïn. Indian, yeah. Indian. Kek aa tï thïn. Acï raan col thïn. Kënë kɔc diir arëët diir, because na kɔc ke tɔ̈ baai, ku we tɔ̈ ke we juëc, ku we cï riɛl, ku we niɔp. Ke kënë ye nyuɔɔth that wɔ community bï niɔp, ke cï mïth kua we niɔp ëbɛ̈n. Community da ë community aril të cï rɔt gam, ku aniɔp të kï rɔt gam. Wa de kɔc cï piöc, na ye piöc, wo ka ye piöc. Kë tɔ̈ thïn ë piöc bï thou ke wo bɛ̈ɛ̈i yic ënë tɔ̈, because ɛn tïŋ të de kï nɔm knowledge, ku knowledge dun kënë cï luɔi pass on, then en ke dead knowledge. Lana acï raan bä nyääŋ en, wëlku acï raan bä nyääŋ en, bï ke lök aa teet ka wël ŋɛk. So, ku na ca piöc ku kony community du, ka lök aa teet ku lök kën, aa kɔc wään cï piöc ke aa ke cɔl wo piöc. Ɛn tïŋ, tënë kawaja ye lueel ɛn, ke ŋɛk na cɔl ɛn aloi kën. So, ka käk mafrut buk tak yic. Ɛn tïŋ, ke wïc buk tak yic, ke wo community. Eeŋö kën wo juëc, number ku aa juëc, ku wo acïn thot. Yïn Deŋ Mayɔm, ke ca tïŋ rin kɔc juëc ajël, kawajat juëc ajël ë baŋ Melton, ku ka wan wo guɔ pɛ̈i ëtɛ̈ɛ̈n, ku wo tɔ̈ ke wɔ niɔp arëët yic dït. Cï man ë cïn lueel, wɔ cï lui, cïn të lui wɔ thïn akuma yic, wɔ cï riɛl në thukul yic, wɔ cïn riɛl, ɛn ë të tɛ̈ wo, të cieŋku bɛ̈n, acïn të nɔŋ wɔ riɛl ke wɔ ye kɔc cök. Ye ciɛ̈t ke kɔc kuɔ bï tɔ̈ në pïïr kënë yic, wala nɔŋ tëde bï rɔt waar, ye ciɛ̈t kɔc kuɔ bï tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, wala yï tïŋ ke bï ke bï jäl. Ku na bï ke tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n në run kɔ̈k ke thiëër kënë, yeŋö yï tïŋ lë bï rɔt luɔi community da? Të cït na tïŋ, kɔc kua cït amɛl, ɛn tïŋ, wään pan Muɔnyjäŋ, ɛn tïŋ, apayem, ku caŋ wïc bɛ̈n apayem ë kat bï weer wei, ɛn tïŋ, cam ë ŋuic ke cam ke tök. Lakin amäl ë luel ke cie kat ke ke deet. Amäl cie kat ke deet. Ɛn tïŋ yïn jal kɔ̈ɔ̈c thïn athök wek, so në kë tɔ̈ ke wok, ɛn tïŋ, wok ɣɔr math lueth. Ɛn tïŋ, wat jiël kawaja cuk ku tïŋ. Ɛn tïŋ, ka jör wok acuk kek tïŋ. A wok röt tïŋ röt. Ku ɛn tïŋ, ba ŋɛk a tïŋ kaman, ku tïŋ ŋɛk kaman. Ke kën, ee kë wïc luɔi, awïc buk caath, yeŋö kënë ka jäl kɔc ka yuk ke paan, wa kɔc ke ke de paan en, yeŋö ke jäl ku nyiëëŋ ke thïn. Okay, na wok cï jäl ë nyääŋ ë pan kënë, yeŋö wo nyääŋ baai, ku wok cï riɛl thïn. So kën, ee kë wïc wok röt thiëëc ku guiir ku röt. Lan të guiir wok röt, ɛn tïŋ, ka wën dam ë paanda. Lan wok kɔn kɔ̈k thïn. Ba bɛ̈n ë këdiɛ̈n akër, kë yeŋö ye ciɛ̈t kë lë ba lɛ̈n akutnhom de Sudanese tɔ̈ në baŋ ë Wyndham. Ku ja baŋ kɔ̈k, ɣɔn kɔ̈k tɛ̈ kɔc kuak thïn ke juëc thïn në Melbourne. Ku ja Australia däŋ, because kë cï rɔt luɔi wɔ kënë acï rɔt luɔi ɣɔn Australia ëbɛ̈n. Na lɔr paan cɔl Adelaide, baŋ Northern Suburb, yï Elizabeth, yï Davoren Park, yï këden cɔl Munno Para, kek acïn kɔc kuak nhïïm kur thïn. Na lɔ paan cɔl Sydney, ke të cɔl Blacktown, ajuëc kɔc kuak thïn arëët. Na lɔr baŋ Queensland, ke nɔŋ de cɔl Redbank. So, ee kë lui rɔt wɔ ke ya Australia ëbɛ̈n, acïn të ciɛt tök. Yeŋö yen wɛ̈t lë ba lɛ̈k Sudanese, de ɣäm yen wɔ la ɣap, yen wɔ nhïïm la kut. Ku ja ka cï rɔt luɔi wɔ cï man baŋ Wyndham kënë, ku ka kuɔ bɛ̈n athöŋ ëbɛ̈n ka lui röt wɔ Australia bɛ̈n athöŋ. Ye wɛ̈t rɔt lë ba lɛ̈k Sudanese, ben wɔ ke röt tiit, ku ben wɔ ke paan nyiɛc cieŋ apiɛth, aguku röt cɔi kɔc ke köl ciëën. Ɛn tïŋ, wɛ̈t lë ba lɛ̈k Sudanese, aba dhuɔ̈k yic, dhuɔ̈k yic, ɛn tïŋ, wok acï lë buk aa kac, të ke wor guiir. Ɛn tïŋ, jäl ku bï paai nu, yen ë Muɔnyjäŋ ë cɔl ke jäl, ee wɛ̈t en raan bï bɛ̈n ku abï jäl. Ku na bï paai nu ku yök yïn ë kï rɔt guiir, ka bï jäl, ku le jam, ka cï ke yök baai pandu, wɛ̈t yïn, yïn cï raan cï rɔt guiir, ku yïn raan luui këlä, ku yïn raan luui këlä. Na bï paai nu ku yök yïn cï rɔt guiir, ka bï jäl ku alɛc ë le looi, wɛ̈t paan ŋɛk ë paan path apɛi. Raan kënë cï rɔt guiir, ku aŋic mïth ke muk, ku aŋic ŋö looi. So, en tënë community da, community, ku ke ku rɔt guiir, ka yï raan bï a bɛ̈n, or raan bï wok a tïŋ cäärë, bï wok a tïŋ ke wo cie kac. Lakin na cuk rɔt guiir, ke wo cɔk bɛ̈n man nïïm tëtök, ke wo ke tïŋ ke wo kac, ke wo tïŋ ke wo kac, de ku buk kuɔny kac. Alë ba lueel, in 2010 in Wyndham, raan muk community ë mony door. Ɛn tïŋ, kok cu, wo cï bɛ̈n mat ke wo mony je, ku lueel yen duɔɔr acam wok. Aŋuɛ̈n buk waar. Wo lo wo nyuc a wo candidate raan 15, included me. Wun le election looi, ɛn cï bɛ̈n lui win, ke ɛn ë bɛ̈ny. Wun la lui win, ɛn tïŋ, aca bɛ̈n lueel kac nïïm, ku lueel wek baai, wek aca dhuɔ̈k alɛɛc apɛi. Ɛn tïŋ, wɛ̈t cï wek akuany. Ee kë ba lɛ̈k we, Ɛn tïŋ, masulia ca yek ë masulia dït apɛi. Ku yɛn ɛn ë lui, lon nïn kadhorou. Aca bï lëu. Bɛ̈ɛ̈i ni ëmënë, aba ja gäm mɛnh akäi, raan bï baai lɔ guiir, lano, kë cï akum Wyndham cï lueel, awïc raan wën, bï a tɛ̈ ke keek in 5 days, Monday to Friday. Na de käk wën ë community Wyndham ke looi ke ye tɔ̈ thïn. Ku yɛn aca bï lëu because ɛn la luɔi, ku acï lëu ba kën baai, ba ayäth luɔi ke ɛn. So, ca bɛ gäm mɛnh akäi, ɛn ë tïŋ. Wa luɛl ɛn kën, tënë raan wën bï kën tïŋ, kën ë guiir ku mën abï tïŋ, ku lueel en, mën looi Deŋ Mayɔm ë kën, ke bɛ̈ɛ̈ny ë wïc, or ë kë bï cam. Ɛn cïn piɔ̈u bɛ̈ɛ̈ny. Ku ɛn cï wïc kë cam. Kë wiëc ë wät ku buk guiir, ku buk paanda la tueŋ, ku buk wo theek, na ye cath cäär, ke yï cath yï thek, ënë kë wiëc. So, tëde kën ayï community looi fi Victoria tën wala tëde, wïckë kony, or de kë ŋiɛc ke lëu ba yäth thïn. Ai bɛ̈ny, ɛn cï wïc bɛ̈ny. So, tën wïc ɛn bɛ̈ny, ŋuɔ̈t ë bɛ̈ny Wyndham ë ca nyaai ɣɔn, ba bɛ̈ny, ku na de kë cam thïn, ŋuɔ̈t ë ca cam. Lakin mɛnh käi wën ë ca ye, ca bɛ ye kën ë ca la luɔi let down. Akï bɛ la looi të cït tën wïc. So, duɔɔr wän ke nyiɛɛi wok community ke cin, acï këden bɛn bɛ dhuk. Ku lɔ ku looi community den ke duɔɔr, ku community den lui min kuen ë akum Wyndham ënë ye piŋ. Ama athördan wän ë cuk nyaai la duɔɔr acam wok, acuk aguɔ̈r nɔm cien thɛɛc, ku acï lui aguɔ̈r nɔm. So kën aluɛɛl tën raan ŋic en fi Wyndham, ku tën raan wën wïc bï kɔ̈k Wyndham, të wïc yïn ba kɔ̈k thïn, wïc kɔc wën guiir baai Wyndham, ku guiir ku röt, ku pɛ̈lku kärɛc ke cï röt luɔi wok Wyndham, pɛ̈lku ke piny, dhuk ku röt buk amïth ë tik, ku buk riɛl, ku buk theek pan cɔl Wyndham. Deŋ Mayɔm Arop, yïn ca lec apɛi. Ee yen wek kɔc ke piŋ, raan ë jam ëtën kënë ɣɛn, ee raan cɔl Deŋ Mayɔm Arop. Deŋ Mayɔm Arop ee raan töŋ në kɔc ke cï kɔŋ la tueŋ, bïk paan ë cɔl Wyndham bïk ɣau. Cï man në can luel Wyndham, ŋa nɔŋ Werribee, ŋa nɔŋ Tarneit, ku Truganina, ku ja Wyndham Vale, ku ja wël akɔ̈k tɔ̈ tɛ̈n. Wyndham yen ka cïn kɔc juëc kuɔn ke Sudanese acïn ke jɔr thïn. Ku ka juëc lui röt wɔɔk aa juëc arëët ë dïïtë, ka ka cï Deŋ Mayɔm acï ke juër wɔɔk tënë, ka cït man ë thukul, ke ke mïthkua ye ke riɔ̈ɔ̈k de thukul yic, ku na cï ke nyaai piɔ̈ɔ̈th në thukul yic, ke kek aa tit thijin ke kɔ̈th, ku na tit thijin ke kɔ̈th, ke yen ke riääkden. Yen ke cök ë däŋ ka cït man ë majaramin käkkä, aa mïthkua ayï ke la dhom, bï ka ya la ɣɛɛc në wal. Ku na cï meth cï la ɣɛɛc wal, ke mɛɛn kënë ala bï la riääk bä ka juëc ke bï ke la looi. Ka cït ka wäär yen ke riɛth kual käkkä, an röt looi në kë cɔl bï meth bï nyaai piɔ̈u, në kë cɔl ɣɔn ke pïïr, në ben raan ke ya raan ë kööl ciëën. Deŋ Mayɔm ya däŋ acï wɔ lɛ̈k ka juëc cï röt looi, ajuɛɛr cï röt looi ben ke wɔ kuɔ̈r tëtök, cï man ɣer wɔ në baŋ ë Wyndham kënë, ee kën ku lɔc buk la rëër të cït tënë, but yen ajuɛɛr cï looi cän ɣɔn ke ben wɔ ke la rëër thïn, acï ke tääu piny, ku gokï lɔ thïn cän kek alë buk ke lëu në wëu kɔ cän wɔ kɔc cï lui, wëu kɔ alik. Kënë acïn wɔ kut nhïïm thïn tɛ̈n, ku käkua kën bɛ piath thïn tɛ̈n. Käkë kakë tek, ku kakë thiëc ku nɔŋ Deŋ Mayɔm bï ke jɔm, bï ke rɔm kënë Sudanese, ago kɔc kuɔn ke Muɔnyjäŋ bïk nɛ̈k nyic në ka loi röt ënɔ wɔɔk. Ka cït käkkä aa ka tɔ̈ ke cï ke juiir, acïn kë rɔt looi abac paan ë kawaja. Käkkä aa piɛth buk ke ya piŋ, ku buk ke ya luɔi. Deŋ Mayɔm acï lueel ya Deŋ nhiac cï man cïn wei piŋ kënë nyic, yen ka yen kɔn röt tiit, ke cɔl bɛ nɛ̈k nyic, kïn ë nɛ̈k riɛl. Käkkä kakë juiir, kakë jök ke wek në Mac Majiök Media, yak wɔ piŋ në aköl ke wɛ̈ɛ̈r, ka kuɔn yuk ke lueel ëtënë, aa ka tɔ̈ ke cï ke kɔɔr cök ëbën, ka cïn ke lueth. Yak ke tɛk bï, ago kɔc kɔ̈k ago ke ya piŋ. Abï kɔc kɔ̈k abï ke kony në baŋ de Canada ku America, ku jɔ abɛ̈i tɛ̈ wɔ ke thïn, ke wɔ ye kɔc col në bɛ̈i ke kawajat. Ka kuɔ bɛ̈n aa thöŋ ëbën, yuku mat, cï Deŋ Mayɔm acï lueel arëët ayadäŋ, ke cɔl mat athiɛk arëët ë dïïtë. Duku mat ënë tiɛɛl, yuku mat në nhiëër ë röt. Agoku community da cök nhial, buku cɔl ril, yen ka ben wɔ community da, ka ben wɔ nyiɛc pïïr apiɛth. Na cï wɔ cin mat, ke wɔ bï ya kɔc ke kööl ciëën. Wek cak lec arëët, ɛn Awan Kuɔl Awan.